Koina ajitenga nyora chisegi chirororo abante ba chire koti yatenere mpaka chibes cyale ngororo bono omuraletu yango tebi gento na kolete igente getanga no ko make sure nga e body eri yale ngororo yahiranire eba lengo sangeli chi milioni sana emo mutienyi ninje na engwa kana estima kuruga kerna chororo nka make sure nga gasi yo na nyetenenere ekera nintu tubwate shares chinyinge kubwanyamira ninjo mwenyene company oyo minto nyaribo etubwatira nitenere lakini omwenyene company ninje ngateba lazima nkole changes echina kolete ese company muna to kuona bono iga eba ru 6 million eba kale gusangeri 22 million lere bawakana estima boka amanyene amalio na bakokora bawakana barikira abantu bakoro banyari gusangera ikibesa ntwa wetera was kontu anyora 240 million wetera KFW a German sponsor yetu kurusi koja gotokonya amachaya agende emichi yabantu nande barusi chipipe echinkoro cyalengega ikere chinyinge cyagotire bagenda procurement umwaka umuya na buturarole gasi yansire amacha ansire wikira abantu emichi yabo ikera besa nchiale ngoro wasko yabwate structure mbono muntu aratake nayo ukore gasi ororo nanyira ni bono ngo tarere konyo yasirire ubo ibibweka bware ngo lero ninde nekimani nga match ngo bari supplied no anyi pipe tubwate chinkoro nabantu bayito mu cyandororo ndaite kubasaba gakyonyo go connect ya amacha yango sibitole koli ngo sibitole ngwakana tole estima na besa set nchiyo chikoro kibese kino mubuko go chikoro no mwana inchi amacha kuwanyore kake akana na litoranyora amacha aya abantu bande na barabanyore bibona tano mheshimiwa governor kamera yawe libona tabi kuona rumu gusiya garato gukora sideka isato ende tokore chinkwane chiri tukoriya lero ditangani ntagete mbakirembya mono abarali ase konyora libageri wisanansa nanji abananchi bane mbya mono nche buno mokoleri inwegasi ndeto tebanga buno mokoleri inwegasi ngo korande gas mwantumete konye korande nonya muigweta amaliogi amangi karoro amaliogi ali amangi muigwete tali akende n'abantu banarete kuragira mono mpaka bakaruka nandi bagende batayite kuragendera kuragira na kuruka injegendo n'abatebiri onye bakuragira baragira lakini mbanyara gutorukira okuna kugosaba kwana ekera kibesa kiasirite county yetu nekinyinge ki project nekinyinge kitalengororo ndayite kubuliga ki program chonsipi tuachite tukababuli kubakorera tuli esechi ward 45 oboli mumbuli bogonya gotali ukarase motegera oboli inje no mokoli no igasi na ino abakubo bane enko bategerera mogonte bingantige abayibi aba batamene ikibesa nabonko batiga lakini mogonte bina mwantebeti ndwane na barabo mpaka mbabwesegi nabonko rwana na barabo amatoke aito ntogitagite torogo sento nyole echirengia kubweyere tubwate bono abantu baitu ko South Mugrango lige na lieno ntogendrete koligia bosento bwate investor omuchando omuntu bwate ntoranyora muntu bwate etaito yechieka isano gochigoro onye muntu karoro obwate etaito ebwate chieka isano gochigoro incho bisiane ntebi torete umuntu ya abeke factory ororo torole gusena konya abantu baitu neligena lya South Mugrango tokole investment irangira usuwororo kitayeli cyokorosi nyomba kiri usuwororo abantu abasaye baliko onye ntokolika kurugaiga tolike no na abasaye kurubo South Mugrango kabere na chete China investor ya monere tuanyole tenene etagete ko invest kibirioni 5 3 asogosoki
estima kuruso mugaso nyantrago aiga nyantrago igo mwaka omuya naenda botoro basikonyora amangana estime ebwateme chando kirase etogocha kweba ekera etogocha kurusi megawatts 55 onye contract yani investor yekegwanja kegocha umuriro monene pi oraru nyanzengima no okoru nyantrago ga investor ye manyanga igona botoja konyora igasi asa abantu baito nande estimate intweke county tokonyo chi milioni 10 kuru ese investor agwaka na rand rates abantu baminto osobolemi ntagete mbasabe nkubara tole esibali bagosumeka amaoga ayekera echiro neroro ga kichinasa ligitu abegete abakoli banegasi be county I hope nkonga mule report abali mimbalenga banyorera amaoga Chief Kado ntaito ko report go Chess Molenga ntu arosi nasali NNP aiga Nyanza na Rift Valley erega egetisi ase tokorusi Chief Kado millionaire umuralia daetemba devinga Chief Kado itoko kora crafting bono iga is 250,000 toja kwenda na ucha sabali toja kwenda na afkade ne bwate kibesa kinyinge ese ense ya isiko abantu baito sumeke meteye torogo sento konye amagima ya abana baito n'abantu baito abanene abagaka banyora kibesa bagukerenya gitari n'abana bagosoma asamagana y'igipara ningendrete na launch y'igipara ningendrete korora mulingo chikorande chons naende mobeta ya chineti gento kyo mwelio wetira national government nenche kwena natole chineti emilioni yemu chineti sato kiromoji etoko basaba gaki kwanyorere net tonyebeka mugondo ekiagera neti nebwate eliogo litanyale kolieka igotubasa kwenda kubeka mugondo eliogo litonye se chinyeni ochikuruga eliogo libeke neliogo ita chiumbu choka tobeke net mugondo onye net yagotire nyesande tubasa konyebeka mugondo abantu egento nkirore kyo mwele abanyagitari bakoroku CHPs mwensi ntoje to launch chikiti cheno toyetu na national government nyasaye kawanche wiki egocha kubarangirira unde mwensi mbaye chikiti kiri mwansi regasi pia mono sana governor echina ichinga kyo naendo kwanira mwanchu muligeri mutakere Merry Christmas kiagera no mwaka moya 2024